Roald Dahl, Rdeča kapica. Začutil lakoto je volkobok, pomislil na kaloričen obrok, zato odšel je trkat babici na turi. Ko je odprla grozni kreaturi, nasmehnil se je skozi vrsto zob in dahnil: "Je dovoljen vstop!" Uboga starka je zatrepetala. "Požrl me bo!" je zakričala. Čez hip bila je v hudem zosu, pogoltnil jo je v enem kosu. A babica bila je sama kita. Kosmatež ni izgubil apetita. Zatulil je: "Premalo meska, gospa bila je prava deska." Po kuhinji cvileč je cepetal: "Še nekaj bi si v gobec dal." V očeh mu je sijala zloba, ko je dodal: "Udobna soba, ker Rdeča kapica je mlada dama, ne sme ostati tukaj sama." Nataknil si je starkino obleko, čeprav bi raje šopal se z zaseko, dodal še suknjo in klobuk in tudi to ni šlo brez muk, naredil si je pravo trajno. Sedeč v fotelju, zgledal je sijajno. Vstopila punca je, odeta v rdeče, strmet zastala, potlej pa dejala: "Babica, zakaj imaš tako velika ušesa?" "Da te bolje slišim," volk odvrne. "Babica, zakaj imaš tako velike oči?" "Da te bolje vidim." Sedel je, gledal punco, se smehljal, razmišljal: "V žrelo jo bom dal, če jo primerjam s staro damo, bo kot bi pasal se salamo." Tedaj mu deklica je rekla: "Joj, babica, kako lep kožuh si oblekla." "Napaka," je zatulil volk. "Tako ne gre, začuti se, kako ogromne imam zobe. Sicer pa reci, kar se bodi, prava reč, pogoltnem te zato, ker si mi všeč." Deklič mežikne, se nasmehne mu oholo. Iz spodnjih hlač potegne kolt, pištolo, nameri v glavo zoprne zverine in poka pok. Kosmatež brž pogine. Čez nekaj tednov, ko sem v gozd odšel, sem srečal kapico, odrevenel, nič rdečega na njej, z izjemo šminke, na glavi nima polne palačinke. "Pozdravljen," reče mi predrzno. "Pohvali, prosim, moje volčje krzno."